Mit verstandj. En de spullen zit in die zekjes, mei wat niet verder. Of de maar levend hier. Allee, oh, good zo, same. Ich mót zègke, de heer mót 'n bietje aafleite. Good zo, doorgaon. Dat is nog 'n ander, Arie. Doorgaon. Dames en heren, dan kan ik ook mededelen dat Schrubbelen ook sponsor is. Ze komen zo hier naartoe voor iedereen een rondje schrubbelen. En kiek even hoe die man blijven, die met die groentjes. Hey, hey, pas op! Hey! Pas op, is als eerste binnen. Good gewerk. Ja, met zo'n juffrouw zit ik ook heel erg aan. Of die juffrouw met niks zo blij is. Schrubbelt, ja, juffrouw. Hallo, hallo, Herkenbos. Oh, ja. Zo onberecht. We hebben weer een paar.